Croeso yn ôl I chi pnawn da'r dydd Gwener un y gegin nawr gyda Lisa a pryd perffaith ar gyfer y penwythnos I dati fe. Sawl spice? Sawl spice. O leia 4, falle 5. 2 perlysiwn. Amrywiaeth. Cnau, popeth. Popeth sy'n dda I ni. Cymysgedd neis. Popeth sy'n dda I ni. Felly beth dwi wedi gwneud fan hyn yw dechrau ffrio'r winwns. A mae'n syndod fe amser sy'n eisiau ffrio winwnsyn yn dda. Mae'n rhoi fi losgi fe, am bod y dal yn amrwd tu fewn, ond mae eisiau gwres bach isiel I gael ei fynd yn feddal. Ti'n gweld hwnna fan'na? Mae hwn wedi cael ei dorri'n fan, ond beth fi'n awgrymu, ond o'n I wedi ngofio dod ar box grater dy fi eddi, grato fe, fel bod e'n mynd yn ffein, a wedyn mae fel mwsh, a mae'n rhawd I goginio fe, cadw'n droi e, gret ar gyfer sail I unrhyw swp neu stew, yn enwedig os ydych chi plant falle sydd ddim yn licio winwns, neu gŵr sydd ddim yn licio winwns, so beth yw'r pwysi. A wedyn, just gwres eisiau bach o olew, fi wedi dod I bach o halen a phupur fan hyn, a beth ni'n neud yw carameleiddio fe'n slow fach, fel bod y blas a'r siwgr yn dod mas o'r winwns. Mae'n rhoi lliw, mae'n rhoi blas, mae'n rhoi sail da I bob dish. Felly mewn a wedyn, bach o arlleg, fi'n defnyddio garlleg iawn fan hyn, gret ar gyfer amser yma'r flwyddyn, gyda'r anwyd a'r ffliw ac yn y blaen. Achos ti'n meddwl mae wedi troi'n o'r yn sydyn? Mae wedi. Llythrenol dros nos. Bron, do. Felly, a dwi'n torri fe'n rhifau ffein, achos mewn I fod mewn fan hyn am o leia awr neu ddwy. Wedyn fan hyn, fi wedi grato bach o sinsir, fi wedi defnyddio'r microplane bach yma, a just rwy gratio fe fel hyn, beth chi'n ffindo yw, mae'r crôn yn aros ar y top, a mae'r cnawd yn mynd fyna. So chi'n gallu gweld, heb unrhyw drafferth, fi wedi gwahanu y crôn wrth. So bach o sinsir, to yn gret ar gyfer imwnedd amser yma'r flwyddyn. A fi'n jyst yn droi hwnna, a siwrna ni'n dechrau troi hwnna, mae hwnna'n coginio'n gloi, felly dyn ni ddim yn moyn llosgi'r garlleg, felly mewn ar cig. Nawr fan hyn, fi wedi defnyddio sticen cig o'n, y ffordd rhata fi wedi ffindo o ddefnyddio cig o'n. A hefyd, mae'n fach, dwi ddim yn mynd I gymryd gormod o amser, dim esgyrn ac yn y bran. A beth dwi wedi gwneud fan hyn yw cyfuniad o, na fi gyffofio fan hyn, turmeric, sy'n gydda I ni, bach o cumin, bach o paprika, a beth dwi wedi gwneud, na I ddod I rhoi mewn gynta, fi wedi gwneud fel powdwr mewn bowlen bach o'r cymysgedd yna, a fi wedi dod I hanner mewn fan hyn, a dda'n defnyddio hanner mewn muned mewn yn y tagîn. Felly rown I sioia bach I hwnna. Os chi moyn brown o'r cig tamed bach be allwch chi, ond does dim rhaid. Pa mor hir ti wedi rhoi, ti wedi rhoi spices yna dros y cig wedyn, de? Dyn ni'n awgrymu dros nos, os yn bosib. Ond mae mewn fan hyn gallu fod yn y tagîn fel sydd gyda fi yn y ffwrn fyna, neu gallu fod mewn slow cooker, gallu fod mewn Prynhawn a clawr, neu gallu fod mewn casserole dish yn y ffwrn. So yna sawl ffordd o goginio hwn. Ni wedi bod yn siarad am tagîns, mae fe'n y ffwrn fyna gawn I weld yn y man nawr. A mae hwn yn rhywbeth sy'n dod o Morocco yn benodol. Odi. O, maen nhw'n cymryd gymaint o le, Lisa? Maen nhw'n. Mae'n gofyn bod silff ydych chi'n arbennig. Am eich cyfrddau. Ti'n modd, mae'n... O sy'n dydy? O, so yn erbyn hyn, mae fe'n y garage. O, dyna fe fi, dyna fe'r silff. Mae'n cyfnod o le. A un peth I ti'n gallu defnyddio fa, lle mae casserole neu ffrympan drom. Ar gyfer lot o bethau. I rywun sydd ddim yn gwybod beth ni'n siarad yn bwyty, dyma'r tagîn. Dyma'r ni'n tal. Alla ddechmygu, fel bod i'n tîn yn garage, dwi'n mynd rhywbeth I ti'n mynd I ddefnyddio yn wythnosol, ydy e? Ydych chi'n gallu gweld e? Mae fe yn uchel. Felly mae'n anodd iawn I storio fe. Mae hwnna wedi cwcan, so lle adael ar agor. Wedyn... Lle agor, ydy? Lle adael, ie, gwan. So fan hyn nawr, fi'n fod meddwl fan hyn mewn peire. Felly mewn, wel, dod yn y tomato gynta, lle bod y cig ar winwns na'n citsio. Tomato, just tin tomato arferol, a wedyn llond tin, mae'n mesur mas yn berffaith. Just tin wedyn o ddŵr, mae'n gwagau'r tomato o'r tin, a mae'n rhoi fwy o lleithder mewn yn y pan. Dyle hwnna nawr I dywelu lawr sy'n bach, fe bod chi'n clywed fi. Dyna ni. A wedyn fi'n mynd I ddod I ffrwythau a cnau, so fi'n defnyddio bricill, a fi'n defnyddio rhaid dyw rhaid ddim yn hen. Dyn nhw ddim yn oren, mae rhywbeth, mae'r gemegin yn nhw, dyn nhw ddim yn dod I mewn. Sulfates fi'n credu, fel bod nhw ddim yn cadw'r lliw llachar oren yna. Mae nhw'n fod yn bach yn fwy iachus I chi falle, ond mewn ar hynna, so o'r bricill sy'n rhoi melystra, ni'n mynd I ddod I bach o gynau, so fi'n defnyddio almonau. Un portion o almonau yn 23 o'r rhain. Felly, fi'n mynd I un o'r hynna mewn. Mae hynna to yn llond protein a olew da I ni. Wedyn, fi'n mynd I ddod I lemon. So fi'n meddwl am y lemon fel rhywbeth sur. A mae hwnna wastad yn dod mas a blaseiddiau naturiol bwyd. O ti'n rhoi am mewn? Fi'n rhoi am mewn. Yn Morocco, bydden nhw'n defnyddio rhai wedi storio mewn dŵr hallt. Yr lemonau mewn jadiau, ti'n gwybod? Piclo na rhywbeth. Ie, a wedyn at hwnna,
bach o fel i felysu. Felly ffrwythau a cnau, lemon a mel, mewn fel yna. Mae popeth yn iachus mewn Mae yn iachus. Hefyd, os chi yn licio blas cinnamon yw hwn gyda llaw, so turmeric, cinnamon, cumin, bach o paprika, a llwch chi ddod i'r ffoniau cinnamon na mewn hefyd. Fi'n edrych fan hyn nawr, fi wedi dod i garlleg, fi wedi dod i'r sinsir. Mae'n rhwydd iawn i anghofio, os mae'n siwd hileth o bethach. Ond, bydde hwnna'n ffain fel mae e. Does dim rhaid cael popeth, ond mae fagbis, y chickpeas, to yn ychwanegu protein at y dish. A fi jyst yn dod i rhywna mewn. Gallech chi ddod i cwpl o lentils os chi moyn, a wedyn clawr ar ben hwnna, a iellw ne am ryw 2 awr, falle tan bod y cyfan yn coginio. Nawr, fi mynd i symud hwnna i ffwrdd, a dwi'n mas a hwn. Dyma fe. So dyma fe. Ti'n gweld beth i feddwl nawr? Mae hwnna'n mynd i lenwi ti'n ffordd yn diwe. Bydd rhaid ti gael hwn mas o'r garage nawr. A gofyn bod ti'n cael dysyn yn ymal i gael un o'r rhain. So mae hwnna... Mae hwnna'n coginio mewn ffordd arbennig yn diwe. Mae'n cadw gres mewn ar beth. Sy'n eisiau lot o leithder. Os feddyliwch chi am Morocco, falle ddim lot o ddŵr yn draddodiadol, ac felly mae'n cadw'r lleithder mewn, mae'n anweddu, mae'n bwrw top y tagîn, a wedyn mae'n troi rown to, mae'n cadw'r lleithder mewn yn y ddish. Nawr, yn anffodus, a fi wedi dod i ciwiar yn hwn yn ogystal ar yr cigôn, mae'n dod lawr a cost y ddish, ond wrth gwrs, does dim rhaid i chi bach o iogwrt ar y top, bach o coriander, Mae eisiau torri'r hynna lan. Mae hwn yn danbaid, so dyn ni'n awgrymu bod chi'n blasu hwn falle yn yr egwyl, ie. A fel chi'n gweld, mae'n newydd o mas o'r ffwrn. Ond mae'r gwynt yn hyfryd yn dweud, a mae'n mor gyfoethog mewn pethach da i ni. Diolch, Lisa. Neison, yn ei blasu yma nawr, diolch ti. Diolch i ti. Just y peth, wrth gwrs, gyda'r tywydd maen nhw'n addo dros y penwythnos, yn dyfe. A pan mae'n o'r tu fas, wrth gwrs, mae'n esgus berffaith i fynd i pictures. Di,